deja el público de aquí de Guadalajara? Pues creo que me odiaron un poco por hacer mi trabajo de la manera que lo hice, pero yo creo que Dulce es muchísimo más grande que yo y creo que eso es importante en un luchador, ¿no? Saber cómo vas a contrarrestar a tu rival y lo hice muy bien. Sabemos que aquí en Jalisco tenemos grandes exponentes de la luchadora, muchas luchadoras muy buenas. Claro. ¿Te gustaría volver y enfrentar a alguna de ellas?